itu loh. Mana? Muiwo. Muiwo. Itu jalan ke sini apa piye, Mbok? Itu yang kapal itu? Iya. Itu rumah-rumahan apa kapal apa sih? Ini tank yang pertama. Pavilion yang pertama ini. Di atas sana masih ada jalan nyampe ke sana. Nah, ini udah ketemu tank kedua, pavilion kedua. Apa itu? Iya, itu apa? Buat apa itu? Buat teman. Oh, jangan, Bo. Jangan, Bo. Pemandangannya udah mulai kelihatan. Wah, dulu kita nyampe Belasu ke atas sana tuh. Oh, yang perjalanan kita yang pertama ya. Tapi kita yang pertama itu kalau mau ke Disneyland itu udah deket dari sana. Lah, ntar kita di ujung batu yang sana. Tuh, ada batunya sedikit. Nah, ini yang namanya Papenteng itu. Pengantar. Lautnya, nggak kelihatan lautnya. Ih, ini pasir apa, Mbok? Ya pasir ya? Ya ampun. Kasihan. Nyampe terkulai lemas gini. Gara-gara itu Mas Mangkuk ya. Ya ampun, ini efek dari angin topan mangkut, mangkut, Mbok. Lampu-lampunya ada tumbang. Ini juga yang satu. Sampah-sampahnya. Kayaknya ini belum, setelah kejadian angin mangkut itu belum tersentuh pemerintah ya. Jadi masih seperti ini suasananya. Wajah lautnya masih kotor, masih banyak-banyak sampah. Masih naik ke atas.
belum apa-apa udah nafas ngek-ngek. Oh, mau mulai jalan setapak buat jalan tanah. Dulu waktu kita kesini pas hujan-hujannya di sini kita nggak bisa jalan. Setengah jam, Bo, jalan. Ini jam 10 mungkin nyampe ke atas sana batu itu paling 2 menit 2 koci lah, 10 menit lah.